Hai ripengrang, na·simangko ia somaini bakna rimchaksoa, nimna angni bimungan Pangseng N Marak ong·a, aro na·simang Pangseng 353 channel-ko nisoa gita man·enga. Ia somaini bakode anga saksa mandeni gimin aganatna am·enga, jeni bimungkon Michael Job inenba mingachim. Ua America-oni ong·a, America-oni saksa biara evangelist ong·ana, aro uandake actor ong·ana, nimna biara Jesus Loves Ministry-ni president-ba ong·ana. Nimna salsao bia Kenya-o salskuni crusade-na okamatako man·e re·angachimna, aro ua somaini bako biara Jisu gita dake an·tangko tariemina, biara ua crusade-o skiahana. Aro uko manderangara ma·sisretani ong·aha. Uni ia somaini bako an·ching bini video-ko niangchengna mo. Support a man who has been Bini video-ko niaha, nimna an·ching nikna gita man·gen, bia stage-o gadoemina skia, aro sorokrango biara chrokdila mo. Aro indakemina biara manderangko kusi ong·dila, aro uno bang·arangni gisikkon salna gita man·aha, aro uandake bini skiani bang·arangni gisik nangatako man·aha ine nikna gita man·gen. Indake ong·on mai dakahana, da·ode minggipin news-ko an·ching nikna gita man·a. Minggipin news-ara indake jangming banganirang ong·katahana bini kosako. Kenya-ode Jisuni re·bapilani ong·aha ine mane. Aro ia Michael Job-ara, biara maina aganachim ua an·tangko Jisu ine mane claim ka·aha, aro Jisuni re·bagipa ine mane claim ka·aha, ine mane jangming bangaha, aro ua jangming banganira da·ode a·gilsak gimikona gipengaha. An·chingoba badiba badiba Facebook-rang page-oni re·anggenchim ong·ode ua video-ko nikenga, manderang share ka·enga, moja agok man·enga. Uni gimin anga dake agana gita ska, ia video-ara news-ara tol·gipasa. Ne, tol·gipasa, uni chong·motgipa video-ko an·ching nigenchim ong·ode, uni chong·motgipa video-ko an·ching nikna gita man·gen. Ua maming saloba an·tangko Jisu ine claim ka·ja, hai an·ching ukoba da·o niangna ne. Together with his interpreter, Pastor Julius Mutiso. Welcome, Pastor. Welcome. God bless you. Let us appreciate Pastor Mutiso as he comes to interpret for our preacher tonight. Thank you. Welcome. Amen. If you know Jesus loves you, wave your hand, I say. Kama unajua Yesu anakupenda, nipungie mkono. If you know God really loves you, wave both of your hands nicely. Kama unajua Mungu anakupenda, fanya mikono yako miwili hivi. If you know God has the best plan in your entire life for you, jump. Kama unajua Mungu ako na mpango mwema maishani mwako, ruka. Amen. Amen. I'd like to thank you so much for coming out to our final night here. Ningependa kuwashukuru kwa sababu ya kuja katika mkutano wa leo. In Kitengela Crusade. Hapa katika crusade ya Kitengela. God has a special plan for your life tonight. Mungu ako na mpango spesheli kwa ajili ya maisha yako. God's gonna meet you in a special way tonight. Bwana Mungu ataenda kutembelea kwa njia spesheli. I believe God's gonna speak into every person's life tonight. Naamini ya kwamba Mungu ataenda kunena na maisha ya kila mwanadamu. So listen to his voice. Ia video-ko an·ching nikaha, ua skiprakachim, aro skiprakemina, uni skiprakmitingo manderang kusi ong·aha, aro saksa pamong bini skiprakaniko interpret ka·engachim. Da·ode ua video-kosa tariaha, aro tariemina ia a·gilsako indake jangming banganirang ong·enga, aro an·chingona re·baenga. Uni gimin na·simang ia video-ko niksoenga ong·ode, ua ong·gijagipa video-ko niksoenga ong·ode, manderangna talate on·pabo, maina iade indakgipa ong·ja. Aro ia Michael Job-de, bere saksa evangelist-a, preacher-ba ong·a, evangelist-ba ong·a, aro bere actor-ba ong·ana mo. Actor ong·genchim ong·ode, namen dike comedian daknaba bia namen changakon mo. Act ka·na gimik dakna changakon, stage performance-na gimiknan changakon. Uni gimin da·ode bikore mingsinga, aro bere ge·sa ministry-ni president-ba ong·enga jokona. Da·ode uko jang·atengaha, aro manderangna ong·gijagipa news-ko spread ka·enga. Uni gimin manderangna uiatna joton ka·pachina. Ia somaini bako kandike anga ia uiataniko on·a. Isol sakantina patichina aro chong·motgipa uianiko an·chingna on·china. God bless you.